pe do. Giko lok ka wi ot-ti bene iwaci mo omyero ni item yubo wi ot-ti. Ok, wan opwoyo matek do. Wan opwoyo jolo gang kany matek adada. Ee ee. Apwoyo. Apwoyo matek. Apwoyo mene. Bene nen calo kit acel romo ko acel olor romo Kono dong kiketo kite kubo bade dong. Opwoyo matek. Opwoyo matek. Eh, caro bene koc kany. Eh, okay. An apwoyowu lutinowa, wun wukeliwa gin maber, wukonywa wunen kit ma wan watye kwede, kwowa ki lutinowa eni weng, wan wapwoyo Lubanga omeddiwu gum kit ma wun wutye ka konyowa kwede obedo wa ki lutino en wan watye ki lutino yo me culogi i gang kwan pe en ki kany. So lutino ata onongo gubedo ka gubino ka wile ma lutino ma mego Megwa gikeliwa koi. Oh, lutino ni gikeliwa koi. Ja, lutino ninge? In nying ani? Eh. Ni Elvis. Mwakina adi? Mwakina par, mwakina adi? Mwakina 11. So wun wukelo koc kany? Okay. Ja, in nying ani ko? Nyi Alan. Mwakina adi ni? Mwakina 12. Ikwano? Ikwano kweni? Ikwano i leba line. Ja, in ka ikwano kweni? In ikwano i leba line. Ja, in ko nying ani? Sunday. Nyi Sunday. Sunday ngani? Omara Sunday. Omara Sunday. So wun aye obino wucato wukelo koc bot mege kany? Okay. Okay. Uh, ikwano ko kwa? Ikwano Gulu Public. Okay, ayela mo keken. Manyo ka wamiyo rwatte nyo gwok kedwu watwero bino warwatte kedwu kany. Wutwero nonge ki kany. Kace huh? Pe wuti dok i gang kwan. Onyo i weekend okelo. Ci wuti inyo cene mi school fees ya keyo timo ngani. Mi school fees. Give me requirement. Okay, ayela mo keken. An abedo lago cel. Now, uh, wabidugo pud wabirwatte kwedwu, wabineno kit yo me kelo approach, uh, gin mo ma wun lutino bene wutwero tic donyo iye me goyo cel wuwinyo wa ayela mo keken wapwoyo wa okay do now ma maditte uh, wutwero lok ki lamego mego ca naka nene waloko kwede ci en ka temo briefing wun madwong jami mukene. Wapwoyo mama. Okay do. Eh eh. Ah, ber ka itimo kito. Eh eh.